çok mutluyum. Adım şanım her yerde, markayım kaliteyim dillerde. Ben ailemin tek oğluyum, her şeyim var çok mutluyum. Adım şanım dillerde, markayım kaliteyim her yerde. Para da bende, şöhret de bende. Ben her zaman zirvede, para da bende, şöhret de bende. Ben her zaman zirvede. Babam dağ gibi arkamda, çok helalım yanımda. Yaşıyorum 5 katlı sarayda, zenginliğimiz ortada. Babam dağ gibi arkamda, çok helalım yanımda. Yaşıyorum 5 katlı sarayda, zenginliğimiz ortada. Ben ailemin tek oğluyum, her şeyim var çok mutluyum. Adım şanım her yerde, markayım kaliteyim dillerde. Ben ailemin tek oğluyum, her şeyim var çok mutluyum. Adım şanım dillerde, markayım kaliteyim her yerde. Para da bende, şöhret de bende. Ben her zaman zirvede, para da bende, şöhret de bende. Ben her zaman zirvede. Babam dağ gibi arkamda, çok helalım yanımda. Yaşıyorum 5 katlı sarayda, zenginliğimiz ortada. Babam dağ gibi arkamda, çok helalım yanımda. Yaşıyorum 5 katlı sarayda, zenginliğimiz ortada. Znam cię czudesa se slučva od tebe to tako prizuvam i to moja vol. Znam cię czudesa se slučva od tebe to moćno je, sjako je, ime to Isus Hristos.
обичам такъв какъвто си. Знай, че никога той няма да те остави. Elimi kaldırıp adını yüceltirim. Sen büyüksün. Извикай името на Исус. Не се плаши, да ще бъдеш изцелен. С неговите рани. Алелуя. Алелуя. Do you drive in diesel manual? Моите брати и
Hoş geldiniz hepiniz. Bizi saydığınız için teşekkürler ederim Rabbime. Rabbimin kadınca hepinize teşekkür ediyorum. Bizi sevdiniz, saydınız, gördünüz. Hep beraberlikte Rabbimin adını yücelttireceğiz. Güzel ilahileri yapacağız, dualarımızı yapacağız. 2-3 tane istik okunacak. Ondan sonra artık yemeğimizi yiyeceğiz, içeceğimizi içeceğiz Rabbimiz yine. Teşekkürler edeyim hepinize Rabbin adından. Ще помоля пастора, нека да дойде и да открие нашето служение, богослужение с една кратка молитва, за да можем всички, даже ако има някои хвалители тук, нека да не се обадят, ще им дадем възможност също да хвалят Господа. Добре дошли на всички гости, дето сте уважавали моя брат Смаил. Той е много добър хвалител, да знаете, в пророческата църква. Искате ли всички да ставаме? Виж, слушайте, не приказвайте. Обърнете внимание. Искате ли всички да ставаме и да благословим бедните? Искате ли? Нека всички да ставаме, да протягаме ръка. Вижте, на когото каквото идва от сърцето, да благослови малкия. Халелуя! Боже, благодарим Ти, Боже, за това прекрасно бебе, Боже. Боже, Ти докато ни дадеш власт, Боже, нищо не става, Боже. Аз искам, Боже, това дете с цялото си семейство и за бъдеще, поколение от поколение, неговото поколение, Боже, да работи за Тебе, Исусе, да познават Тебе, Боже, за да може да имат вечен живот, Боже. Боже, удължи годините на това дете, Боже. Аз вярвам, Боже, че Ти ще направиш това дете, Боже, водител за Тебе, Боже, спасител, Боже, на души, Господи. Защото, Боже, Ти си казал, искайте и ние днес искаме това дете да бъде, Боже, спасител на души, Боже, на човеци, Боже, ловци на човеци да е, Боже. Когато излиза, Боже, да приказва, Боже, когато сей Твоето семе, Боже, да го сея от сърце, Боже, и да никне и хубав плод, Боже. Боже, аз оставам това дете, Боже, в целия му живот, Боже, в Твоите ръце, за да може, Боже, да наследи Твоето небесно царство, Боже. Защото Ти си казал, Боже, да не събираме блага тук на земята, а да събираме за горе за небесното царство. Аз искам това дете, Боже, да събира, Боже, блага за небесното царство, Боже. Благодаря Ти, Боже, за всичко, Боже. Благодаря Ти, Боже, дето ми даваш глас, Боже, за да може да дигаме глас към Тебе, Боже. Халелуя, амин. Знаете ли, искате ли да се радваме тази вечер заедно с нашия брат? Сега той като е радостен със семейството си и ние всички ще се радваме. Искате ли да подхванем много хора тук да играем всичките? Искате ли? Ама всички.
Ще повтаряме много работа и ще играем, ще се радваме, защото Бог казва, радвайте се заедно. Алелуя. Радвайте се заедно. Бъдете, казва, единни. Докато не бъдем единни, ние не сме християни. Ние когато приказваме, отдумваме един друг, не сме християни. Ние трябва да сме единни. Заедно. Когато се фащаме, да се фащаме и да се радваме заедно. Халелуя! Нека хвалението да почва. Халелуя! И с първата песен благославям моя внук, като му пожелавам нека да расте и да порасте в името на Исус. Амин. Ти си единствения Боже, който да променеш човек Боже. С първия правилна цветията. Искате, можете да ставате и да играете едно хубаво хора. Продължаваме.
i cielata meta smuci, okrasimo tom cvecie, i cielata meta smuci, okrasimo tom cvecie. Aleluja. Всичко ти направи, Боже, всичко ти си нареди. Птичката бърка, Боже, че гърца си дари. Птичката бърка, Боже, че гърца си дари. Ти направи небесата, деня, пясен и нощта, славята земята и най-малките неща. Славята земята и най-малките неща. Алелуя! Всичко ти направи, Боже, всичко ти си нареди. Птичката бърка, Боже, че гилза си дари. Птичката бърка, Боже, че гилза си дари. Алелуя! Аменчо. Алелуя! Yaşam suyu.
в нас. Защото Словото казва, чрез добрачество и чрез вяра. Който казва вяра в мен. Ама всеки един казва вяра, нали? В Исус Христос, в Бога. Който върши моята воля, който върши моята воля. Според мярката на това, което Христос ни е дал. Значи на всеки един Бог дал по мярка. По мярка е дал Бог на всеки един. Колко на тебе толкова стоя, на тебе толкова стоя. На всички тези мои обича да знаеш. Халелуя. Пасторе, благослови яденето, ако обичаш. Халелуя. Боже, който е приготвил тази храна, Боже, благослови ръцете на този човек. Боже, благослови ръцете, краката, Боже. Боже, и благослови тази храна. Направи го, Боже, годно за нашите тела, Боже. Който се храни с тази храна, Боже, и да получава изцеление, Боже. Амин. Който, Боже, яде от тази храна, Боже, промени живота му, Боже. Амин. Ако пие алкохол, Боже, нека да се отказва от алкохол. Амин. Ако пуши, Боже, да отказва от цигарки, Боже. Ако си на наркотици, Боже, и да върни тези наркотици, Боже. Защото, Боже, Ти си казал, тези работи не са годни за Твоя дух, за нашето сърце, Боже. Защото Ти, Боже, гледаш на сърце, Боже. Когато видиш това сърце, Боже, че е чисто, Боже, Ти тогава влизаш и Той трябва да Ти отвори тази врата, Боже. Защото Ти казваш, аз чукам на вратата, отвори, аз дойдох. И Боже, Ти днес, Боже, която врата чукаш, нека да Ти отвори, Боже, да разчупваш всичко, Боже. Боже, благодаря Ти за днес, Боже, благодаря Ти за тези чудесни братя, Боже, за тези чудесни сестри, Боже, които уважиха не моя брат, Боже, а Тебе, Боже, даже слушат Твоето Слово, Боже. Халелуя, амин. Халелуя. Може да почвате да ядете. Халелуя. Ще изпеем една песничка Халелуя. и ще помоля Халелуя. един хубав танц да направите. Халелуя. Айде, Вели. Аменчо, лапко Роди се злоби дорогу Eriyorlarım doğrudur Kim ona güvenirse Yanlış yolda kurtulur Kim ona güvenirse Yanlış yolda kurtulur Gidelim, gidelim sonuna kadar İsa'yla Gidelim, gidelim onun ardınca biz gidelim, gidelim Cennete kadar İsa'yla gidelim Gidelim, gidelim sonuna kadar İsa'yla gidelim, gidelim onun ardınca biz gidelim
Bekliyorsan bir umut, arıyorsan kurtulur. Sen de gel, sen de gel. Rabbim yolunu doğrudur. Sen de gel, sen de gel. Rabbim yolu doğrudur. Gidelim, gidelim sonuna kadar İsa'ya gidelim, gidelim onunla ardınca biz gidelim, gidelim cennete kadar İsa'ya gidelim, gidelim, gidelim sonuna kadar İsa'ya gidelim, gidelim onun ardınca biz gidelim, gidelim cennete kadar İsa'ya gidelim. Sonuna kadar İsa'yla gidelim. Hiç vazgeçmeyelim. Onun ardından gidelim. Çünkü onun yoludur. Sonsuz yaşam yoludur. İsa Mesih yaşam gerçek yoldur. Halleluya. Sana destek olacağım. Etrafına hiç bakma. Çünkü sen Seni tanrım Halleluya. Çünkü seni tanrım Halleluya. Halleluja, podjeżdżamy Panie. Pobudzamy słyszy to piosenkę. Halleluja. Да не се плашим. Да не се страхуваме. Защото Исус Христос е с нас. Korkma, korkma, yorganım. Ben seninle beraberim. Korkma, korkma ki yorganım. Ben seninle beraberim. Etrafına hiç bakma. Çünkü senin tanrın benim. Etrafına hiç bakma. Çünkü senin tanrın benim. Pekiştireceğim seni. Sana yardım edeceğim. Pekiştireceğim
Алелуя. Продължаваме да хвалим Господа. Ние сме като цветя и не можем без вода. Алелуя. Te
Издигаме ръце, пеем от сърце. Нека всеки да се седне на местото, защото ще се режи тортата. А ние продължаваме погледнали слънцето над мен. Тази вечер баща и син почнаха да водят хваление. Супер! Çekeyim. Hiç sorun yok. Problem yok.
carico del canal camer Meia casidina di carico del canal camer Kaçarak meredenles Kaçarak meredenles Kaçarak meredades Kaçarak meredades Kaçarak meredenles Kaçarak meredenles Kaçarak meredades Kaçarak meredades Hey barbales Gözlerim her zaman sana karışık Ne zaman gelecek Gözlerim her zaman sana karışık Ne zaman gelecek Bekçer benim Allah'ımı Bekçer benim Allah'ımı Bekçer benim babamı Bekçer benim babamı Bekçer benim Allah'ımı Bekçer benim Allah'ımı Bekçer benim babamı Bekçer benim babamı Всеки, който иска да присъства в нашите служения, всяка събота и неделя от 18:00. Пак тук на същото място. Halleluja. Dağda bir kızanlar ha. Anlamda değil. Esnafsın. Ne yapacaksın Karaman? Halleluja. Мир вам. Halleluja. Bu ilahiyle selamlıyorum bütün kardeşlerime, kız kardeşlerime. Rabbin esenliği sizinle olsun. Rabbin bereketi üzerinizden hiç eksilmesin. Halleluja. Başıma değsen isamesi biliyorum ve ben sana Rabbisa inanıyorum çünkü sen benim şifadım elim başıma değse isabesi biliyorum ve ben sana inanıyorum çünkü sen benim şifadım hastaydım hastalığımı beni saldı çünkü ben İsa'ya iman ettim beni o şifa
Ama ben de gel buraya biz de sahada hakim çıktık. Beni çıkarsın. Ben kızım Rabbim. Hediye alt koy onu kızarımın koluna. Bu hediye geliyor Ahmet amcasından hem Toşa amcasından. Hollandiya'dan yolladılar paracık. Aldım çocuğuma bir bileklik, ikisinin parasından yazdırdım, adını da İsmail çevir görsün, çeksin aga. De. Sağ olsun. Mirem gel buraya. Bu koşu da Mirem'le Beçka'dan sağ olsunlar. Rabbim onlara sağlık, sağlamlık versin. Toşe'ye, Ahmet'e, iş kapıları bereketlesin onları. Beçka'yla Mirem'e de aynısını diliyorum Rab'den. Onlar da bu kuliçkacı aldılar, 2 kat bagaj aldılar. Gel sen de şıbrayım anneni. Topu narin nene. Topu narin nene de topu İsmail çocuğa aldı, topu kuliçka etti, hediye. Veliyle narin. Güle güle Aldılar kullansın çocuğuma topu anam. kuliçkayı. Rabbim onları Sağ bulgusunu olsunlar. yapsın, bereketlesin. En güzel hayalleri Gerçek dua olsun. evinde büyüsün. Ha. Anasına, Rabbim hepsine babasına. sağlık, sağlamlık, bol bereket versin. Amin. Neyse. Ekledik onu. Ne o aşkım? Ma aşkım ver ona da oynasın azıcık kız. Şey çıkar. Ne? Oldu mu? Oldu. Sağ olsunlar koşlar çocuğumun 2 tane oldu. İsmail denizde aldı ona mavi koşu. O çıkardık bunu taktık. 2 tane kırmada oldu çocuğum paşa paşa yaptı. Sağ olsunlar. Hangisine beğeniyor Hayatacığım? Bana yavaş çocukta konuşuyorlar. Hadi. Kaderli İsmail, kısmetli İsmail. Sağ olsunlar. Sağ olsun anası da, babası da, dedesi de, nenesi de, babası da. Hepimiz- İsmail'de de sizin hediyesini çektiler. Çekmedik onu.